Fali-luan husi ami-nia situasaun mak halo ho tali-tahan, uza ho ai, depois nia laran ne'e ami nahe ho simente oan. Kuak ida halo ne'e para bee ne'e hodi fase karik nia suli sai tiha ba li'ur ne'ebá. Depois moras ruma saida karik labele kona fahi ne'e. Antes ha'u tama mai, ha'u fase ha'u-nia liman, fase ha'u-nia ain, depois ha'u fase aisar, fase botas, ho bale oan sira-nia fatin hodi suru nia teen ne'e. Depois fase hotu tiha, antes ha'u tama mai ha'u hatais tiha faru, faru udan nian, hotu tiha mak ha'u bele fase fahi luhan. Fase hotu tiha fahi luhan, depois fó han fahi ne'e. Depois ami didin ne'e halo ho prevene ba animál sira labele tama mai, ema labele tama mai. Depois sira tama mai, mai ho gripe fahi nian. Depois ha'u fó han hotu tiha fahi, ha'u sai fali ba li'ur. Depois ha'u hasai tiha kapa, ha'u habai fali iha li'ur ne'ebá. Fase tiha botas, fase ho aisar ne'ebé ohin ha'u hamoos fo'er fahi nian. Depois mak fase liman bá tuur fali iha uma.